Students, welcome back in the fourth lecture of history, chapter 4th, History of Indian Arts. In the first video, we saw what is art, and then in the second video, we saw what is visual art. In the third video, we saw what is performing art and folk arts and classical arts. So, now in this video, we will study what is the meaning of style in art. So artists tend to have their own method of working. It is known as style of the artist. So similarly, if we tell somebody that don't do like this, do it like this, so that other person replies us, no, this is my way of doing this. This is my style. So every artist, every individual is different, every artist is different. So artists tend to have their own method of working, so that own method of working is called as style of the artist. When a style is adopted by many artists over a prolonged period of time, it may become a tradition. So when these artists follow the same method, same style for many years, it becomes a tradition. Such tradition gets established as an art style. So then later on, that particular style followed in particular art becomes art style. Various art styles develop in every culture which are characteristic of a certain period and region. Such styles are helpful in studying art history. So these various art styles develop in different culture, every culture, okay, and they have their particular properties, characteristic, according to particular time period, circumstances. So by using those styles we can study the history of that art, okay. So that is helpful for studying the art history. Now next, Indian traditions of visual arts. Drik Kala. So Drik is name in Sanskrit, Drishya. Okay, the art of painting and sculpting are visual arts. So students, two arts are included in visual arts, the art of painting and the art of sculpting. Okay, painting means the artist will paint something by using colors and other paraphernalia, and sculpting means they will carve something using hammer or other things. So this is sculpting. So these two things, painting and sculpting, come under visual arts. Now we will see Maratha style of painting. So Maratha painting is an example of art style. Okay, so Maratha painting is also art style, means they followed their own way of painting and it became beautiful, so it became art. So Maratha painting is an example of art style. The style known as Maratha painting began to develop in the latter half of the 17th century. Okay, so means that is from 1651 to 1700, that is second half of the 17th century. This style consists of colored paintings and they occur as murals and also miniatures used in manuscripts. So there are colored paintings. So this is example of mural. So they are very big paintings on walls, and this is example of miniature painting. So in case of Maratha, they appear both in both the forms, murals and miniature, used in manuscript. Manuscript means some information is written, okay, about the kings or kingdom, their policies, etc. So murals of Maratha style can be seen in old wadas at places like Vai,
Menavli, Satara. So these places are famous for seeing these murals of Maratha style. The Maratha style was influenced by the Rajput and European styles of painting. So Maratha style was influenced by Rajput and European style of paintings. Painting style helps us in understanding various things about the times in which it was developed, such as lifestyle, attires, customs, etc. So paintings help us that in which particular time, duration or period it was developed, and how was the lifestyle, how was the attire, how were the customs in that particular period. So student, फर्स्ट लेक्चर में हमने देखा था कि व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ आर्ट, सेकंड लेक्चर में हमने देखा कि व्हाट इज़ विजुअल आर्ट, थर्ड लेक्चर में हमने देखा व्हाट इज़ परफॉर्मिंग आर्ट्स, फोक आर्ट्स एंड क्लासिकल आर्ट. सो अभी हम देखेंगे स्टाइल इन आर्ट पढ़ेंगे. सो आर्टिस्ट टेंड टू हैव देयर ओन मेथड. तो हर आर्टिस्ट का अपना अलग अलग मेथड होता है काम करने का, तो उसी को स्टाइल बोलते हैं. ठीक है, हर आर्टिस्ट का अलग स्टाइल होगा. तो फिर ये स्टाइल हमेशा सालों सालों तक जब चलता रहेगा वो एक ट्रेडिशन बनेगा. ठीक है, और इस ट्रेडिशन ये पर्टिकुलर स्टाइल का ट्रेडिशन फिर आर्ट स्टाइल बन जाता है. ठीक है, तो ये जो आर्ट स्टाइल है अलग अलग, तो अलग अलग मतलब हर कल्चर में अलग अलग डेवलप होता है और उनका पर्टिकुलर कैरेक्टरिस्टिक होता है, पर्टिकुलर कुछ वैशिष्ट है ना, कुछ विशिष्ट होता है उसमें. कैसे कि वो कौन से ड्यूरेशन में, कौन से टाइम पीरियड में, कौन सी जगह पे वो आर्ट डेवलप हुआ है, तो इसके हिसाब से अलग अलग होगा. तो फिर उससे हमें उस पर्टिकुलर जगह का जो इतिहास है, जो हिस्ट्री है, पास्ट है, वो स्टडी करने में हेल्पफुल होता है. सो आर्ट स्टाइल आर हेल्पफुल इन स्टडिंग आर्ट हिस्ट्री. इंडियन ट्रेडिशंस ऑफ विजुअल आर्ट्स. तो अभी विजुअल आर्ट्स के बारे में, दृक कला, दृश्य मतलब ये संस्कृत का नाम है दृक कला. तो आर्ट ऑफ पेंटिंग एंड स्कल्पटिंग आर विजुअल आर्ट. तो पेंटिंग के और जो शिल्प कला है वो आते हैं, पेंटिंग और शिल्प कला आते हैं दृक विजुअल आर्ट्स में. अभी देखते हैं हम मराठा स्टाइल ऑफ पेंटिंग. मराठा पेंटिंग एक आर्ट स्टाइल का एग्जाम्पल है और वो 1651 से लेकर 1700 में ज़्यादा डेवलप हुआ. उसमें कलर यूज़ करते थे और छोटे पेंटिंग और बड़े पेंटिंग दोनों मिले हैं मैन्युस्क्रिप्ट में. और वो ओल्ड वाड़ा मतलब जो पुराने वाड़ा है वही में मेनावली सातारा में, तो वहाँ पे हमें देखने को मिलते हैं. और ये मराठा स्टाइल जो था पेंटिंग का, ये इन्फ्लुएंस था मतलब जो राजपूत और यूरोपियन स्टाइल था पेंटिंग का, उनका इस पे प्रभाव था और वैसा ही कुछ देखने को मराठा पेंटिंग में मिल रहा था. तो फिर ऐसे पेंटिंग स्टाइल से हमें इंफॉर्मेशन मिलता है पर्टिकुलर टाइम पिरियड का, उनके लाईफस्टाईल का, अटायर्स का, कस्टम्स का. ठीक आहे, तर विद्यार्थ्यांनो आपण आता बघणार आहोत स्टाईल इन आर्ट. प्रत्येक कलाकार जो असतो किंवा पेंटर असतो त्याची वेगळी मेथड असते पेंटिंग करण्याची. सो त्याला आपण म्हणतो काय की स्टाईल ऑफ द आर्टिस्ट. सो तो पर्टिक्युलर आर्टिस्ट जेव्हा हे कंटिन्यू करतो वर्षानुवर्षे त्याला ते फॉलो केलं जातं. सो इट बिकम्स अ ट्रॅडिशन. ओके, सो ट्रॅडिशन नंतर मग आर्ट स्टाईल बनतं, ते एस्टॅब्लिश होतं की हां हे असंच फॉलो करायचं आहे, मग ते एक पर्टिक्युलर आर्टची स्टाईल बनतं. ओके, सो एक प्रत्येक स्टाईलची, आर्ट स्टाईलची एक वेगळं वैशिष्ट्य असतं. नंतर ते कोणत्या ड्युरेशनमध्ये, कोणत्या टाईम पिरियडमध्ये, कोणत्या भागात ते पेंटिंग किंवा आर्ट स्टाईल डेव्हलप झालं त्याच्यानुसार त्याच्या कॅरेक्टरिस्टिक वेगवेगळ्या असतात. आणि मग हे आर्ट स्टाईलमधून आपल्याला त्या पर्टिक्युलर जागेचा इतिहास किंवा आर्टचा इतिहास अभ्यासायला मदत होते. सो इंडियन ट्रॅडिशन्स ऑफ व्हिज्युअल आर्ट. आता जे दृक कला आहे, भारताची जी पारंपरिक दृश्य कला आहे, दृक कला आहेत, त्याच्याबद्दल आपण शिकणार आहोत. तर आर्ट ऑफ पेंटिंग आणि स्कल्पटिंग म्हणजे चित्रकला
आणि शिल्पकला हे काय आहेत, तर हे व्हिज्युअल आर्ट्स आहेत. ओके, तर मराठा स्टाईल ऑफ पेंटिंगबद्दल आपण बघणार आहोत आता, की मराठा पेंटिंग हे आर्ट स्टाईलचं उदाहरण आहे आणि ते 16व्या शतकाच्या उत्तरार्धात जास्त डेव्हलप झालं. त्याच्यात कलर पेंटिंग, कलरचा यूज होतो आणि छोट्या पेंटिंग, मोठ्या पेंटिंग दोघाही वापरल्या जातात. ओके, तर हे कुठे बघायला मिळेल, तर हे जे वाडा आहेत, वाडा पुरातन वाडे आहेत कुठे, वई, मेणावली, सातारा अशा महाराष्ट्रातल्या ज्या ठिकाणांमध्ये आपल्याला हे पाहायला मिळतं. तर राजपूत आणि युरोपियन जी स्टाईल होतं त्याचा प्रभाव आपल्याला मराठा पेंटिंगवर बघायला मिळतो. आणि हे जे पेंटिंग स्टाईल आहे त्याच्यातून आपल्याला बऱ्याच विविध गोष्टींची अंडरस्टँडिंग होते, माहिती मिळते की कुठल्या लाईफस्टाईल, कोणती लाईफस्टाईल ते लोक फॉलो करायचे, ते कशा प्रकारचा पोशाख परिधान करायचे, त्यांच्या रूढी परंपरा काय होत्या इत्यादी. ओके, सो स्टुडंट, क्वेश्चन 1 होमवर्क. What is known as style of the artist? What is known as style of the artist? Okay, question 2. Which or what is included in visual arts? Question 2. What is included in visual arts? Question 3. Maratha style was influenced by which styles of paintings? Maratha style was influenced by which styles of painting? Okay.